Hafoin ekipa konjunta hala'o operasaun iha Maslidun Tasitolu, konsege deteta no kaer toman joven na'in-hitu ne'ebé prodús hela bom molotov. Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál, Superintendente João Belo dos Reis, ba jornalista sira, liuhusi konferénsia imprensa tersa-feira, loron 15 fulan Agostu tinan ne'e. Nia haktuir, tersa kalan iha oras tuku 8 kalan, ekipa konjunta ne'ebé kompostu husi Departamentu Investigasaun Kriminál, Departamentu Informasaun Servisu Nasionál Intelijénsia, no Unidade FALINTIL, hala'o operasaun iha área Maslidun, Tasitolu, hodi deteta flagrante delitu. Nune'e ekipa konjunta halo kedas kapturasaun ba joven na'in-hitu, ho sasán evidénsia hanesan butir ki'ik 12, gazolina masa ida, katana ida, no mós sumbu fogaun, ne'ebé sira na'in-hitu ne'e prepara hela, hodi hatama ba botir ou kantil laran hamutuk 25. No husi sira na'in-hitu ne'e, identifikadu na'in-rua sei menoridade hela, nune'e tersa-feira ne'e, ekipa konjunta entrega ona ba inan-aman, hodi hein prosesu kontinuasaun, enkuantu na'in-lima seluk sei detein iha sela polísia Komandu Munisípiu Dili. Kalan por volta oras tuku 8, ekipa konjuntu entre Departamentu Investigasaun Kriminál, Departamentu Informasaun, i depois SMI, no mós Unidade FALINTIL, halo operasaun konjunta ida iha área Maslidun, Comoro. Iha ne'ebá ita deteta iha flagrante delitu, halo kapturasaun ba membrus hamutuk, ita-nia joven hamutuk na'in-hitu, ne'ebé ho evidénsia butir karantina ki'ikoan ne'e hamutuk hitu, sin, hamutuk 12, deskulpa, i depois gazolina masa ida, katana ida, no mós sumbu fogaun, ne'ebé mak sira prepara ona hatama ona ba butir karantina sira-ne'e, hamutuk 25. Husi joven sira ne'ebé ita kaptura, ita identifika mós na'in-rua hanesan menoridade hela, ne'ebé ohin dadeer-saan ita ba entrega ba nia inan-aman, depois orsida sei halo prosesu kontinuasaun, na'in-lima seluk ita detein iha sela polísia munisípiu Dili nian. Iha posibilidade sei bolu sira-nia inan-aman, atu oinsá mak inan-aman bele eduka sira-nia oan sira. Joven na'in-hitu ne'e ho inisiál AC, FS, ZGMA, PALAS, EAS, RFM, no MCAB. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.